Acara ini disponsori oleh Pamirsa, perang pandan utawi sané ketah kabaos makarih-karih kalaksanayang jabran warsa nemoning sasih kelima anut pawaran krama Désa Tenganan Pegringsingan, Kabupatén Karangasem, nepet bulan Juni. Risampun kalih warsa kalaksanayang wantah ring wewengkon désa, warsané mangkin dresta puniki mawali kabungkah majeng krama lianan. Perang pandan kalaksanayang salami kalih rahina inggih punika tanggal 23 miwah 24 Juni warsa 2022. Perang pandan pinaka édan usaba sambah sané mamargi abulan. Pamekas ring tanggal 23 Juni pidabdab sampun kakawitin daweg galah 6 semeng. Para truna-truni désa menék ka puncak bukit nuju palinggih Kubu Langlang Naga Sulung miwah Tegal Gimbal. Ring tengahing pandemi sané kantun mamargi kalih warsa ungkuran, nanging dresta puniki kantun kamargiang wantah sawewengkon krama Désa Adat Tenganan, nénten nyarengang krama saking dura désa. Manut silih tunggil saking nem jero kelihan désa mamargi dresta ring Désa Tenganan, nénten dados kawangdéang sané pacang mawasana ring sajeroning dresta salami awarsa. Nah, terkait daripada makna bahwa kami sebagai masyarakat adat Tenganan Pegringsingan itu menganut agama Hindu, Hindu Dharma dalam sekte Indra. Nah, di mana salah satu ciri daripada agama Hindu, Hindu sekte Indra, itu adalah Indra itu adalah dewa perang. Nah, perang dalam hal ini bukan berarti perang melawan musuh sejati, tetapi di mana nanti yang itu dilakukan oleh para remaja putra, karena mereka-mereka inilah yang punya tugas. Yang pertama, mereka bertanggung jawab terhadap dirinya sendiri, bertanggung jawab terhadap keluarga, dan bertanggung jawab terhadap desa. Tetapi kami di sini untuk upacaranya nggak pernah berhenti. Karena apa yang saya harus lakukan tanggal sekarang, itu harus saya lakukan tanggal sekarang tahun depan. Karena kami di sini, apa namanya, ketika kita tidak akan melakukan salah satu upacara, berarti kami harus tidak melakukan upacara dalam 1 tahun. Karena ini merupakan siklus. Kami tidak boleh memotong upacara bulan pertama, bulan ketiga, bulan keempat. Nah, cuman terkait dengan pandemi corona, melibatkan orang luar kami tidak. Nah, sehingga kami pada saat pandemi 2001, 2002, ya, 2002, 20, 21, 22, itu cukup kami lakukan dengan masyarakat kami sendiri. Dan itu terjadi. Risampun makarih-karih, para trunané kaicén boréh karih inggih punika tamba tradisional anggén nambahin tatu sasampun perang. Tios perang pandan taler kalanturang antuk ayunan jantra olih para daha désa pinaka cihna pangider ring sajeroning kahuripan tur nyujur jagat sané imbang. Juliana, Bali TV.